Nang hei lungcsimei dai? Nang hei lungcsi e, lungcsi mak e twmei tei tabui thiak thay tuang cho? India tuang level khou or international tuang level khou mi thay khang hei method akhat nai e. Kumna Canada khou hei extreme poverty hei mak khe twna, dise November date 1 pui nai hei Chief Minister ruina announce sw kan the. Kumpui zaeng khou ruina mi nai tei Canada Piravi Day twna kau pat the Chief Minister ruina. Kaniw hei tabui thiak khou extreme poverty lungcsimei tei akumhna laganv tuang cho twpui ganv khou hei 2021 khou hei program akhat hei launch sw tei, Extreme Poverty Eradication Program samei tei launch sw tei 2021 khou hei. Mei tuang program khou hei gay hak hakmei tuang provision akhat nai tuang. Number 1 khou tu multidimensional approach. Mi khou hei area padeih focus swna. Number 1 tabui focus sw po twpui ganv khou hei food security hei the. Canada khou bammei lungcsimei guay ti hei nap bi, aniu thay ding cho ration tuang nap tw bammei tei, nap bi samei tiga nuh mak ge twmei tei kaniw hei mei tuang Extreme Poverty Eradication Program mei bangc khou hei nap azuh hei zan pat the, guardmei khang tii pat the. Number 1 hei ri the. Number 2 ruina safe housing samei kaba kiu thu kaikhunc hei lungcsimei guay khang hei kai gay gayna kasiamhlou nina de. Gay hakmei ramh sina lungbiu rap namei kai tu ni heikumna kaniw hei kasiamhlou the. Number 3, income hei gayna gang diu khang ruina taanv gay gaymei kasiamhlouna sw tei. Opportunity, example sa khou NREGS kummei rammei tei any scheme bam nuh e ni. Kumna number 4 khou ruina health care. Mei khou hei peyna focus sw tei. Tabui bangc khou cho twpui ganv khou ai sa bammei hei Extreme Poverty Eradication Program bangc khou EPEP twna kau e, 2021 khou launch swmei. Health care samei kiu thu leina zauhmei azuh ti hei gayna meic guayna thuina zauc ngam kadona kaniw hei tabui zauc katu laa rat hei kan kachaeng tii rau e twna. Mei tuang scheme bangc khou hei kaniw sinswna, mei tuang scheme na ramh mak ge. Scheme kasaek ni nai dat re, mei hei kadai swna, kaniw hei kazat kazat swna lungcsimei azuh tei ataw thu mak khe. Canada khou hei extreme poverty samei hei zero ri the twna kau pey kan the. Extreme poverty samei tabui cho? Lungcsimei luai the. Khat tu below poverty line ni tabui cho? Mei nei hei sa chuin sa kei rou bam de. Kumna lam khat zauc khou India khou hei lungcsi liangmei tuang state hei tabui cho twpui ganv khou Bihar, number 2 khou Jharkhand, number 3 khou Uttar Pradesh, number 4 khou Madhya Pradesh, number 5 khou Meghalaya. Heikumna aniu thay nimei ruina lungcsimei hei kazat kanei nai, aniu thay nimei ni. Tabui cho twpui kazat kanei kathumh nai. Tiki thu category dimension kanei hei sa rou puni. Absolute poverty, absolute poverty samei kiu thu international khou define swloumei hei, tabui World Bank ruina define swloumei hei tabui cho twpui ganv khou hei, neih zaeng khat khou hei 2.15 dollar hei taanv ngam mak ge tui tei, mi kai ti hei absolute poverty ri the, chap chana lungcsimei ri the twna ching the. Ai taw samei hei US dollar e, heikumna Indian rupees khou sa e tui tei 180 rupees du gay e. Neih khat khou hei 180 rupees du gay taanv ngam mak e tui tei kamei hei lungcsimei ri the hei de. Ganv khat khang sa pary de, family khang ra makmei. Ganv khat khang mei hei international tuang level khou e. Tiki thu India tuang level, national level khou thu country country khou ruina bai de. India thu aniu sa kei rou puni de. Kumna akhat ruina tabui cho twpui ganv khou hei lungcsimei hei relative poverty sa e. Relative poverty samei kiu thu nang tuang society khou, nang tuang village khou, nang tuang village mei guay lungc gay dut tuang se, bu khou income mei lakh lakh guang tuang. Tiki thu nang kai kaikhunc thu bu khou kati kati na guang di se, chingpung chingcharuk na gang tuang, chinglu tu guay gang tuang ning bu khat khou namei tei chingchuy tu guay gang tuang. Kummei tu tei nang hei lungcsimei de, hei de, relative poverty twna kaw na mei tei. Nang pammei guay thu lakh lakh bu guang tuang, bu khou income guang tuang. Tiki thu nang thu 20,000, 30,000 guang tuang. Kummei tu tei nang pammei khang suang kai tap tapmei na nang hei, nang tuang village mei kaikhunc guay, kai nang tuang nang kailuangmei tuang kaikhunc guay income thu lakh lakh dei bu khou hei. Tiki thu nang thu 20, 30 namei tei 10K na guang tuang, 10,000 na guang tuang. Heikummei tu tei nang hei nang tuang kailuangmei re compare sw pui khou nang mpeyna kei the. Kummei tu tei nang ti hei tabui kaw puni bo, relative poverty twna kaw puni e. Tiki thu mei ti hei lungcsimei e twna sa ni tu hamh mak ge. Kati hei absolute poverty na mak ge, extreme poverty na mak ge, kata lungcsimei e twna tabui nungc na sina chaklou ni tu hamh mak ge. Kalam tu international level, national level zauc pui gan khou. Tiki thu katuang kailuangmei tuang level khou zauc pui gan khou or katuang pam tuang level khou zauc pui gan khou hei kamei lungcsimei e twna sa puni pui dat na de. Meic thei rai tangmei twna lungcsimei sa khang na de. Kumna Canada khou hei extreme poverty hei mak khe tw bammei tabui cho? Kummei tu de extreme poverty samei kaba tabui cho? Extreme poverty sa bammei hei national level khou sa makna international level khou sa tina re, World Bank ruina define swloumei thei rei sa tini e. Number one khou tabui cho twpui gan khou hei, ganv khat pu hei tingmik khou hei $2.15 hei phi pat ngam mak ge tu tei kamei ti hei extreme poverty twna kaw puni twna sa e. India tuang paisa ta tabui cho twpui gan khou hei 180 rupees tu gayna si. Dollar hei India paisa khou guan pat pui gan khou hei mei na ruina lungcsimei e twna kaw nuh mak ge tu dat di e. Number one, number two khou tabui cho twpui gan khou hei kamei hei basic necessities of life hei mak puni samei ki thu, basic necessities samei thu tuzangmei, kai sam, rammei ki tei, lirik dei su, rammei tei pum gay zi gaymei, hei guay mak puni. Samei kaba khou thu kamei hei now sina doctor tat ngam mak puni. Kamei hei lirik cham ni sina cham ngam mak puni. Kamei hei tu gaymei tu ni sina tu taw ngam mak puni. Kamei hei chara hei nei khat khou turiang kanei nimei tei turiang kanei ngam mak puni. Turiang kanei bam sini kamei hei pianna tu mak puni e, tu biu mak puni e. Hei the, hei akhat ruina tabui cho twpui gan khou hei kamei hei kakai kasamei pian mak tuang. Shelter sa pui gan khou hei zipmei na ramh mak ge na si. Kitchen nai puni, zika nai puni, toilet nai puni, bathroom nai puni, hei guay hei tak mak tuang. Khou rui kitchen na nai na, kitchen khou ta lenglou zut, kumna bathroom ni nai chui ni nai mak, toilet ni mak, hei ta tabui cho twpui gan khou hei kamei hei basic necessities of life hei mak khe twna sa tuang the. Hei akhat ruina tabui cho twpui gan khou hei lirik cham ni zan cham taw mak ge si. Kamei hei lirik cham khang hei effort sw ngam mak khe. Kumna tuzangmei hei kahawmei ta tu taw ngam mak ge. Kahawmei tu taw ngam mak ge sam kaba kiu thu tu gay zing gaymei ta na ramh mak ge. Tabui cho twpui gan khou hei healthy swmei, nutritious swmei tuang nap ganv pui dat de da. Kumna akhat ruina dui zang khang hei thanna zang taw mak ni tuang. Tiki thu aniu ching khou bammei nunc, hill area khou bammei nunc guay thu dui thanmei zang taw tan tan the. Tiki thu dui mak mak pui gan khou thu dui thanmei zang taw mak ni tuang kamei hei. Kumna akhat ruina lirik rui su thay mak lang tuang ni meipu khou, meipui khou. Kamei hei sw nimna sw tat sw pat ngam mak tuang. Lirik rui su thay mak lang pui gan khou ni. Mei tini lungcsimei khou chatlou e. Information any nai sini kamei hei zauc pat thay mak khe, pa pat thay mak khe. Kumna ataw ruina India khou below poverty line samei ki thu Indiamei hei thow tha lungcsimei e twna sa nina cho. Hei the kung liangmei hei. First khou thu aniu thay nimei ruina below poverty line samei thu nang lungcsi e, lungcsimei twmei thay nimei hei kaganv kaganv khou ruina baina si. 2001 khou nang lungcsimei e twloumei ta bai de. 2011 khou lungcsimei e twna twloumei ta bai de. Heikumna asei daw luan hei 2023, 24, 22 gay khou hei poverty line samei thu lungcsimei e, lungc gaymei e twmei ta thay khang ruina committee akhat naina Rangarajan Committee samei ta interest lou tuang government nunc ruina ni. Kumna kaniw ruina samei tabui cho twpui gan khou hei ching zaeng khou bammei nunc or rural area, village khou bammei nunc sa khou ni, gaon khou bammei nunc guay hei neih zaeng akhat khou lupa lak charuk panguh bu or lak charuk padeih bu hei taanv ngam e tui tei nang lungcsimei ramh mak ge hei the. Lungcsimei tuang khou ramh mak khe nang bam bammei hei di da. Kumna bu khat khou ruina mansei akhat ruina lupa ching khat phey chat tamluk chanei bu hei taanv ngam e tui tei nang hei lungcsimei ramh mak khe hei the kung liangmei hei. Extreme poverty ramh mak khe, nang hei below poverty line ramh mak khe. Mei sung taanv gay ngam e tui tei pary da. Heikumna akhat ruina 2023-24 khou sa damei thu tabui cho twpui gan khou hei bu khat khou hei lupa ching khat phey chaku likdei bu khat khou hei taanv mei sung gayna taanv ngam e tui tei nang hei lungcsimei ramh mak khe hei di da. Kumna urban samei thu town, city khou bammei nunc ruina akum cho twpui gan khou hei 2023-24 khou samei hei nang hei neih zaeng akhat khou hei Likchat chanei bu khou ruina lupa lasku khat bu phauh hei taanv ngam e tw tei, or mei khang suang taanv gay e tw tei, nang hei lungcsimei ram mak khe. 87, 91 thu line di de, mei tuang poverty line mei hei tabui sa khou thu, mei tuang line the, mei tuan e tw tei ngam the, ngam mak khe twmei tuang e da. Mei khang suang nang taanv gay ngam e tw tei nang hei lungcsimei ram mak khe hei the da. Tiki thu bu akhat khou hei ganv akhat ruina chingnei phey sinei tamlu charuk bu hei, bu pum hei nang hei taanv ngam e tw tei nang hei lungcsimei ram mak khe hei the da. Nang hei nuhmei di the, naimei di the. Neih khat khou azu 87 rupees to 91 rupees lu taanv ngam e tw tei, neih akhat khou lungcsimei ram mak khe. Tiki thu mei hei estimate tiiloumei hei kan khat kan khat ruina bai de. Tiki thu government ruina chap chana interested sw raumei thu nangniw zauc sin tu de tiraumei thu Rangarajan Committee tei re, ata ta sa bammei hei Rangarajan Committee tuang thayrayna sa bam tuang e. World Bank ruina samei kiu thu international poverty line tu tabui cho ai kara ta sa tang kan the, 2.15 per day neih khat khou US dollar 2.15 hei taanv ngam ni tuang neih akhat khou. Indian rupees khou hei guan pat rei tu ta zumc ni bo 180 rupees tu gay tai. Mei hei international tuang level khou e. Below poverty line hei government run ruina tiiloumei nai. Mei kiu thu tabui cho tabui ganv khou hei rural area khou bammei nunc, samei kiu thu village, gaon, ramei tei hill area khou bammei nunc, family akhat rui 60,000 rupees hei taanv ngam e tw tei nang hei lungcsimei ram mak khe. Mi hei line di de, mei khang suang taanv gay ni tuang. Akhat ruina urban area khou azu taanv nina cho tabui ganv khou hei 75,000 rupees kaikhun akhat khou hei thow ruina urban area khou bammei tuang family mei khang suang taanv gay ni tuang ni. Kummei tw tei lungcsimei ram mak khe hei di da. Below poverty line hei kai puni the, 75 khang suang kai e tw tei 75 rupees, 75,000 khang suang katina kai e tw tei nang hei lungcsimei the twna ching kani di the. Meic guayna ta thuanc ku the, zaucloumei khang tei. Mei tuang below poverty line lam khou, poverty lam khou mpeyna confuse sw tuang de. Sam tu ai taw sa bammei ni full sa mak ge, kalam tu lungcsimei hei classify swloumei category azuh nai, middle income, ramei tei low income, ramei tei mpeyna kaza kaza nai puni si hei ta thu confuse swlou nang e, hei tei kakhatlou nang e. Samna kumna.